Rongbong tirang arong along kidu APHE amu kapadu thujia phan rongner kep arat Karbi Anglong Autonomous Council phan kachuningri. Borbu NEC towar pen Arlong lang du kacheleng kilometer ke thom PWD towar rat kasemar thurpa. Brigo Jyoti Saikia Mr. Asamanong e Kachipalongdo. Nangletum hiti ka helopen kedam ningka saksak doma. Do posita matha ikre humre ignon nangletum adung het kedo Phangcho Enterprise. Nangletum ladak longik ji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri ignon MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhela, Dipu. Kardong pini prime time birtalong pen nilisami jirbon kilingpi non arjuik tha birtang ton pen. Rong rubarluk ke mesen alang ki jun longjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council hin pen lakhain koi rapho nilip constituency lo rongbong tirang arong along PHE hem kimrang ponsi rong ner kep arara tuma phan mesen alang rada phan pajun long lo. Ahop kidam tang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC kachari bom hutsi labangso a PHE hem kimrang ponsi rada phan ke mesen alang pajun pon long lo. Bangso alang ki jun long pen rong ner kep arara tuma bangke ningkarong chipi pon ring tilo. Bonta isi ningduk meme lama bangke Karbi Anglong Autonomous Council along Congress nang charilo pupen bangso PHE along pen radapan langki pington kokpen piniarni anta radatum langjun long le derlo kijun longji kalisi a PHE hem anta rakthangan pinlo lapuana phita ahem nang kasalam purjia phanta ke klempon aveder an pinlo Bangso hut adung het araratum kaninje pona tengke nilituma phana bangke bangso PHE lang ki junlong ki ASDC hut anchoto Congress kacharia hutta junlong le lapen non ke dobom BJP sarkar hutta nang pa junlong le laso teng pulote kewangji election huda bangke koma phansi vote pinangji malake matha ponang kokpo pusi ninje pon ton pinir dak sarpoteron scheme la PHE nilitum phan aprang SCC kangtang tik hut ansin nilitum la so lang jun longchot ma use longchot lapen wangdet Congress sarkar hut ansita nilitum la so APHE nilitum thangnata ke suliave lapen nilitum phan dak nang AP krai thangnata ke chunave non BJP ya government wang hut tami elang litum nang claim tang lo boring bang asap nang AP lo boring nang hut picture bang pipeline ta ave lapen non punon benta nang kethan pi burve non MLA bang ke non aporan bang ke alang li ningkan phok chok lo la boring ta ningkan phok an alang litum pusi padokok lo la sinang papling pipede lo tami non ke bang ji hut bang lahaya sai long nilitum hanang lang pipon pe la dagarat rongner keparat phan nang matha pon pe pulang te la so boring pen la pusi nang BP krai lo pulutang te nilitum non ke bang ji election kangwai long puthak tami nilitum asap o alang litum phan kachire dun dunang kok po ma ke matha dun de dunang kok po nilitum akrong prex tami matha dunang kok po Bangso PHE pen langki pivera hut rongbong terang borsali teron lesai syam sikari rong pierong pentang lok kadokave rong ner kep araratum mesena lang longpon lo lasi bangso PHE puthot pamithura rada phan ke mesena lang ki pithujia phansi rat pen Karbi Anglong Autonomous Council phan kachuni ripadupo Koilamati pen Samson ti Karbi Anglong live Ningkreng ning the hut jongsi gari motor kacheleng kisung PWD towar ki hut nang pulote barla chala hut kosonsi havararat mesen towar kacheleng longko Socheng constituency angkang Arlong lang dopen lang met vurpon put lang somi pi kacheleng towar pi radaphan matha ponsi Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC kachari boma hut PWD sai campaign mesen towar semar ponlo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council along Congress lapen non parivartana sarkar nang chari tera phia bangke tovar kaselam pruijia phan kelang chari pon ka vedera chok tovara bangke hiliga tovar nang manderlo
Bangso hut rada tumpen kaning jipona tengke towar ka heng no pena jok mithang rong lo pusita kachithandun thirak thume me khangjang pusi ningjipon rong arlu anta citang telang kilometer heni wet dak budilang su pen brilong taranta le pame meda masila bangke hitum rong arlu panchot ke damu cewang bihabi para panthang ta ke me ave tema la borpu pen gache leng la helon tum boy thalang su hamren ke dam boyar ke du gawe amar soto warong si meme prote akisung ni tum bangke ha man tu ne pen akisung si do wer lo nasi nola MEC ke hai tu mapan mate IM ke hai tu mapan ta phong chuning ri lo amasi lano election na prang ni ta un elo tame election dat pen tame nang tiar je phan chuning ri dun lo Bangso towar lake towar jongjung chotkali PWDSI kampensi kedeng pontang towar pilu bonta non BJP sarkar hut abangke bangso towar kasemara bangke ington pon koklo pusi arjupon long lo pusi towar kasemara rartu ningje ponthu ai gặp heri pana yok ni tu la puson klem nang kok le yo me lig buk le war pe pleng nang kok lo stame kedam tang election hut ke nilit tuma phan nang chi chak ining yang rem ini yang rem hala bang so teng pulo tang ta ni tum pinion ya puson atwar kedam nang ya rona welo na pen ha bor pu ben na sap so nang cheng lo ki hu nang cheng lo nang ki cheng ar ni ta dak rong sore nut bahani la BJP leader tum dun si ala panson pusir da kontrak long putan panson ingti alang liphan gram masar wak dun set nele tum ninga rong pen rong so mane ninga rong ong lo tuar long pol anar ni la anar din pen puge sesa menon khobor ari long free fra kalangane galine cancel lo putar long le lo yu lasi bangso towar bangki achat pen setame nang semar pipatang ponang pupusi rat pen karbiang long autonomous council phan kachuning vi patupon Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live Kewangji Thereni Pioneer Kebarni International Women Day Katalon Arni Pache Tondunsi Nijang Karbiang Long Rong Troxia Long Paharor Pratidhani Ajay Mek Kedeng Ponjia Phan Kachisek Nijang Karbiang Long District Sahitya Sabha pen Rong Troxi Sahitya Sabha ro tum patir piponsi Kewangji There po ni Pioneer Cap Arni Rong Troxia Long International Women Day Katalon Arni Pache Tondun pen Paharor Pratidhani Ajay Mek la pen Abarim Tokbang Dr. Phukan Chandra Phangchok Karli Arni Kachikimo Ponjia Phan Chisik Chedang Ponbomlo Rong Troxi PWD IB along Kapado Ponji Bangso Sai Ajay Megalong Karbila Marjan along Kachiparjan Bangphu Mate Radio Artist Mohori Dera Phanta Manpeng Pen Archu Ponji Halapu Karbi Dimasa Assamese Tiwa Boro Garo Bengali Gorkha Manipuri Bhojpuri Banai Hajong Rabha pen Adivasi Akhai pen Artaninkan Trokkep Sosia Bangphia Tuma Phanta Karchu Padu Ponji News Desk Report Karbiang Long Live Bakalia Higher Secondary School Pathua Klamalong Kibipon Mr. Assam Championship along Sunitpur Sor Brigojoti Saikya ke Hayanong e Kedenglong Assam Physics Alliance atum patir piponsi kedam tang therepo niphai sirni Bokolia Higher Secondary School Pathua Klamalong Kibipon Mr. Assam Championship mate angsi kachipatialo Sunitpur Sor Brigojoti Saikya ke chengsi ke hayanong e dengpolo Assam along Reprek Jama District pen Kachitudun Bangsong si Kachipatialong Mr. Assam Junior along ke Dibrugarh Sor Dhiraj Gogoi si Longdunlo Halapu Men Fitness Kachipati angkung along Sunitpur Sor Pranjal Keshav Men Physics angkung along Golaghat Sor Padoparna Gogoi lapen Women Fitness Kachipati along Sunitpur Sor Niharika Coach Chepalongdunlo Lason Thak Thaksi Masters along Kamrup Sor Khanindranath Chepalongdunlo Kehaya Tumaphan Tangka Nong A lapen Manalu Pajirpon News Desk Report Karbiang Long Live Socheng Dhenta constituency lo Rongagora arlok along Sorkar pen Kidukelak arara tumaphan Akejoy pen Chitimalan Akirap ki pipaduponlo Bonta Bangso Chitimalan kiron non ke Akejoy kalidet si Tangka pen si ronpon ronglo
Bang sola mabuta kese tum arjudun long si kidu kelak arara tumalong kacho entang atangka chivoi thulap nang ji pusi pudun bomlo bon tame avar sai ke long dun vek arara tum kilu sai de matla anvera tangka ke pachurin tinang pukama tha jok pidun derlo Lapuson kidu kelak arara tumapan kachong thui kachobai ke KSA tum chedonun thekte lapen kumatsi labang so chitimalan kiron arpu ke doma halaso abang pu prapjin pen lahai huelam ke puthak amethang chewangsi adai ke do abang pu tumapan arona tengpen insai ponang ji lapen kidu kelak arara tumapan tangkak pachewoi thunang ji puta kachuni ripadupon Uson lo? Kareng kiling pi. Acha nangli tapi ni musuri long don ikma. Bangso musuri komasin iron ik lo? Asatu. Acha ante laso musuri nang kiron hu tangkap ni nangli tum kipido nang son domani. Mane 40 টাকা ধরে সন আদন বলতে 40 toka. পাকনি হে Aha. পাকনি বান্দুন Mane 40 toka idon long nang pini piala bo. মানে লসন গেলে লসন কি বানাম ভাড়া Kivan bhara piala gedi. Komat lo nang rung pon kela asatum lo bo. সাথে Lo ni? Cemal lek tepi. Cekmal le thepi. Nangli ke masol lo? Sarkhang be. Sarkhang be. Pini nangli ta musuri long don ma. Long dun. Ko pakan lo? Epak wa. Komatum la nairon ke? Asatu. Asatu. Ante laso musuri nang kiron hu poisa pini neki pinang son doma. Poisa mane la soda kiwan ko anu ne bhara nang balam he mane pa 20 toka. Komat lo nai puke? La tum. La satu. labang so chitimalan kiron hut akejoy pen kiron nang jadi malong tangka kichu en dunabangke nilitum KSA pen kroidun thekhe pusi KSA mai phupen ningjepon Asi ladak public tuntan nanti tan lo musri kiron idon noi pak kiron nei posi hala poisa do tum bangke pakni pak thom sonsi pon lo idon long kikep phokep chokep lo sonja se hala satu mangta ron rong lo hadak pen bangke department sor bangke akijoi si ron nei posul tum bangke dak ke anam endel lo tasni tum ke se hin ben bangke taso pot bangke poisa pachewai vek ningji ta jong si chewai ve pulute tum ke action en po rongmong we pen lok sing terang karbiang long life tangte pini prime time berta ke la ponsi kang tonikla do me thak me kardong